Zomite bel i lungsim niam lai lua in, toi lai lua in ah, tu laitak diakdiak bang popularity tungah nak kingak lua hi ve. I telsiam na. Minthanna, mi minthang khat ahih nak leh en thupi sa lua hi. Amah i gen khempeuh thangah mansa mawk hi ve. Ute naute, ngaihsut huai hi ei. Mi hi mawk ahih man bangzah ta minthang a, bangzah ta min nei ta leh khial thei ahi ve. Ama gen khempeuh a hoih hi lo hi. Tunin popularity a langpang hi lo hi. Pawlkhatte pen nang minthang lo ve cin ci khat hi ngai. Ahi hang ka gen nopna, mi picingte tua bang hi lo hi. Amau i minthanna tan a bel i deih, thugen i zak nop ahih kei leh hoih i sak bang hiam khat a bel lunggulh mah ni. A minthang lote sa i lunggulhna bel sang zaw kha na ve, i hopih nopna, i pibawl nopna bel om zaw kha ding, ahi hang kikhaisak lo kei leng a ci kai. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua pen ahi ve, mi in mi pen mi bangah mu thei e. En bel a minthang pente Pasian zahphial a koih in, ua lai-a kuamah thei nai lo khat pen en kikhaisak lua hi ciam maw? Tua pen tuni-in ah a taktakah i lungsim a picin nai loh man hi a, i muhna a tangtoi luat lai man hi a, upna sungah i upna a neu luat lai man hi a. Tun Kawlgam pan bang Pasian nasem hong kipai, pawlpi khempeuh zong kisik phial in ah hong kipaipai ding, a minthangsa tampi tak i theih tampi zong pai ding ahi ve. Ahi hang tuate pibawl kon na ci lo, tuate na pibawl uh a za ci lo. Ka gen nopna a telsiam ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. En pen mi i muh theih khat lim koih lua liang e maw? Ahi hang i theih loh khat pen bel bangci dia, tuate tawh kikhaisak lua hi ve. Tua ahih manin i gen nopna ah bangbang hi ta leh i kampau pen tuni-in ah ei Khristiante, Jesu Khrist nungzuite, thu um mite in ah, a diakdiak i khangno lai mah in ah kampau kidawm ni. Topa'n telsiamsak ta hen. Mi zaknop ding, mi in a ngaite'n bangci leh zaknopsa ding cih tuni-in ah a hoih lo pen ding khat i pau khak phial ding lo, ngaihsun kik ahi pen pau leng phattuamna om ding hiam, om lo ding hiam? Ka heh ta zongin ah pau dah ning ei ci-a ki-ip theih ding pen tuni-in ah a thupi hi. Kampau kidawm siam ding, a hoih lam a pau ding. Tua ciangin ei Zomi sung i kampau hoih lo pen nu le pate khawng i neu tung pan hi in ah, tate khawng thu mang kei leh lawmlawm kina lo, sisuk o, pulsia i gam o, hong ci thei hi maw? Tua khawng zong i khel ding hi. I khangno lai mah kisin ding kampau mete. I khangno lai mah ni khat ni teh nu le pa ding, ni khat ni teh sia ding, makai ding hi mawk ahih manin tuni-in ah i kampauna ah tuni-in a kidawm siam ding Topa'n khangnote i nuntakna thupha hong pia ta hen. Nihna.